Iawn. Helo bawb. Dwi wedi dod i'r dre a dwi'n mynd i wneud siopa. Dwi'n mynd i wneud negas yn y siop. A da ni wedi bod yn dysgu efo grŵp mynediad nos Iau yn y wladfa. Da ni wedi bod yn dysgu sut i siarad am bres, sut i siarad am arian. A dweud 1 bunt, 2 bunt, 3 punt ac yn y blaen. Nes i ofyn iddyn nhw be fasa nhw yn licio gweld yn y siop yng Nghymru a gweld faint mae o'n gostio. Felly dwi wedi cael rhestr negas. Dwi wedi cael rhestr negas ganddyn nhw. Felly diolch yn fawr, grŵp nos Iau. Dyma fy rhestr negas i. A dwi'n mynd i'r siop rwan. Dwi'n meddwl bod na lot o bobl achos mae hi'n brysur iawn. Felly, dwi'n siŵr bydd bobl yn chwerthin. Ond, i ddechrau, rhaid i mi nôl troli, rhaid i mi ddefnyddio punt i'r troli. Felly, dwi angen punt, dwi angen arian, a dwi'n mynd i'r siop. Iawn, so da ni angen rhoi punt fan hyn, i gael y troli allan. Oce, mae Sylfia isio kilo o fala. Wel, mae'n yn costio £5.79 am 6. Oce, dyma'r pwmpen i Alicia. 99 ceiniog. 1 am 99 ceiniog. Ond dwi ddim eisiau pwmpen. So, dwi'n mynd i chwilio am caws meddal i Lisi. Iawn, dyma lle mae'r caws. Caws meddal plaen, caws meddal efo garlig a carlysiau, neu Philadelphia plaen. 59 ceiniog, neu... So mae hwn yn 2.95 y kilo, a mae hwn yn dros 6 ffint y kilo. Dwi'n mynd i chwilio am fenyn rwan, achos mae Sylfia isio menyn. Menyn. Dyma'r menyn. Ti'n gallu prynu menyn heb halen, neu menyn efo halen. £48. Dyma'r blawd i Stella. Mae Stella isio blawd. Dyma blawd plaen, a dyma blawd codi i goginio. A dyma'r pris. 30 ceiniog y kilo, neu 45 ceiniog am 1.5 kilogram. Pwy oedd isio wya? Ifana, mae Ifana isio wya. Wel, dwi isio wya hefyd, ond dwi ddim isio dwsin o wya. Dwi isio hanner dwsin. So, hein. Dwi isio hanner dwsin o wya. Ond faint mae dwsin yn gostio? 12 dwsin. £5.75. Ond dwi ddim eisiau dwsin achos mae dwsin yn ormod i fi, felly dwi'n mynd i brynu 6. Ein. Rhaid i ni checio bod nhw'n iawn. Ydy. 6 wy. £95.
Dwi'n mynd i chwilio am llefrith, a wedyn y siocled. Oce, mae yna lot o lefrith yma. Llefrith, peint o lefrith. Mae Clara eisiau peint o lefrith. Wel, dyma 4 peint o lefrith. Dyma 1 peint o lefrith. Oce, Flor, wyt ti eisiau bisgedi siocled? Dwi'n mynd i ddangos i ti. Dyma fy hoff bisgedi siocled. Mae nhw'n flasus iawn, iawn. A mae nhw'n costio... faint mae nhw'n costio? Dwi ddim yn gallu gweld y pris. Dwi'n meddwl ella hwn. 99 ceiniog. Ond dwi ddim eisiau prynu bisgedi siocled heddiw. Dwi'n mynd i edrych am y siocled rwan i Mercedes. Wel, Mercedes, pa siocled da chi'n licio? Pa siocled da chi'n hoffi? Mae yna lot o siocled yma. Da chi'n licio siocled efo cnau? Neu siocled tywyll? Neu siocled gwyn? Neu siocled fancy? Neu siocled gyda bisged? Neu siocled gyda cornflakes? Wel, dwi'n licio siocled tywyll. Okay. Mae hwn yn rhad. Edrych. 45 ceiniog. Mae hwn... Anwyl gwsmer. 99 ceiniog. Desg dalu 5. Peidiwch ag anghofio sgan... Reit, Federico. Mae Federico eisiau jam eirin. So dwi'n mynd i edrych fan hyn ar y jams. A gobeithio bod na jam eirin. Reit, mae na jam mefus. 5.29. Neu mae na jam mafon. Hefyd 5.29. Jam ceirios. Jam plys 5.29. Ond dim jam eirin, sorry, Federico. Oce, Leonardo, dwi'n edrych ar yr hufen iâ. Fel y siocled, mae yna lot o hufen iâ yma. Felly, ti'n gweld? Mor neis. Oce, so ti'n gallu gweld dyma, wel, twb mawr o hufen iâ. 2 litr. A mae'r twb mawr yn costio £5.25. Ond mae hufen iâ yma hefyd 2 litr yn costio £2.39. Oce, be arall? Da ni angen papur toilet i Veronica. Dyma. Papur toilet, dyma ni. Peidiwch ag anghofio sganio eich cerdyn Little Plus digidol. Till number 3, please. Oce, Veronica, ti'n gallu prynu
24 rôl am 5.79. Neu, os ti eisiau papur toilet neis, 24 rôl am 9.25. Mae hwnna'n drud. Oce, Christina. Pa gwrw wyt ti'n licio? Oce, cwrw normal. 4 tin, 4 can. Wel, mae 1 litr yn costio £5.90 ac mae 4 can yn costio £4.39. Neu 4 stela am £5.39. 4 can. Ond mae 1 litr yn costio dros £2. Neu ti'n gallu prynu cwrw neis cwrw mewn potel. 1 botel £5.30 neu £2.60 fesul litr. Okay. Mae un peth ar ôl, sef kilo o gig oen i Virginia. Virginia, dwi ddim yn siŵr os byddai'n gallu ffindio kilo o gig oen, ond da ni'n mynd i edrych. Pysgodyn, QR. Wel, mae'r QR yn costio £2.89. Twrci. Cig eidion. Cig moch. Cig eidion. Ham. Dwi byth yn prynu cig. Pwdin gwaed. Faint mae'r pwdin gwaed yn costio? Mae'r pwdin gwaed yn costio 75 ceiniog. Beth chi'n dweud mor sisia? Dyma ni. Lam oen. Darn bach o oen. 400 gram. Lle mae'r pris? Fan hyn. £4.49. Ag 11 pint y kilo. Neu wyt ti'n gallu cael cig oen yma. Sy'n... Da ni'n gallu gweld. Mae hwn yn 310 gram. A mae o'n costio £4.49. Neu dros 14 pint y kilo. Iawn, dwi wedi gorffen. Da ni'n mynd i dalu. Hei, ti'n iawn? Diolch yn fawr. Ta. A fel hyn, dwi'n cael fy mhint yn ôl. A dwi ddim wedi prynu bob dim, wrth gwrs, achos do'n i ddim angen bob dim, ond da ni wedi gallu gweld
faint mae pethau yn gostio yn y siop yng Nghymru. So dwi wedi prynu heddiw, dwi wedi prynu tyniau o ffa, dwi wedi prynu llefrith, peint o lefrith, dwi wedi prynu hanner dwsin o wya, dwi wedi prynu corn, sweet corn, dwi wedi prynu mwy o dyniau, dwi wedi prynu stoc, dwi wedi prynu caws, space, a dwi wedi prynu pecyn o 6 afal. A roedd o i gyd yn costio 9.56. 9.56. Mae hynna yn dda iawn. Mae hynna yn lot ratach na'r siop yn y pentre lle dwi'n byw. Mae yna siop gigydd yn y dre hefyd, a dwi am fynd i sbïo faint mae ysgwydd oen yn gostio yn y siop gigydd. Ond rhaid i ni groesi'r farchnad i fynd i'r siop. Mae hi'n ddiwrnod brysur heddiw. Rhaid i mi wisgo masg. Iawn? Byddai'n gofyn wan. Iawn. Ydych chi'n iawn? OEN wan ydy'r cig mwy o drud ie. ar gael ar y marchnad. Mae o mwy na cig eidion, mae o mwy na porc. Oce. A be ydych chi'n gallu brynu yma felly o ran cig oen? Cig oen ydy'r shoulders. Mae shoulder cyfa Ie. o cig oen lenni. Mae hwnna ta 40 pint. 40 pint? Yndi. Waw. Ond i chi feddwl mae ffarmwr ar hyn o bryd yn cael 150 i 200 pint am un oen. Wedyn, erbyn i ni gael o, mae o rytach byth i ni. Lenni, blwyddyn yma, mae wedi bod mwy drud am be mae wedi bod i rioed. Pam hynny? Pam bod o'n ddrytach hynny? I ddweud gwir, wel, wyddach efo archfarchnad efo'r Brexit, dyna beth swn i feddwl. Da chi'n gwerthu, os y bobl yn prynu? Oes. Hwna oes? Dyna pam o'n pishin bas gyda ni li. Wedi ddim rhoi lot o wyn allan. Mae coes cyfa ta 50. Yn dyn nhw'n 40, yn dyn 80. Dyn nhw 200 hanner, da ni'n gwerthu oen cyfa amdan. Dros cwntar de. Ond da ni'n talu ta 180 amdano fo. Oce. Waw. Ydy mae o'n dweud. Ydy mae o'n. A i ddweud, be dwi'n meddwl ydi o mwy na'n byd arall. Mae Cymru yn wlad bach, dydy. Yndi. Meddwl ia faint o wyn mae New Zealand a Australia yn wedi creu. Wlad bach ydy Cymru wedyn. Da ni mond yn gwerthu British beef. Ond mae'r hatach i fi brynu beef o'r Argentina i werthu fo fama yn ydio i brynu fo o Herwydd wedi werthu fo fama. O, yndi? I dweud bod chdi'n magu 1000 o wyn a ti'n gwerthu 100 bob wsos. Wel, 10 wsos a sgyn ti moyn ar ôl. Ond maen nhw'n cymryd dipyn i fynd drwyddyn nhw yn Australia ar iawn yn dydy. Yndi. Mae'r wlad yn masif. Yndi. Ond maen nhw wrthi bod efo i cig, de. Mae cig oen, mae hwnna'n rhywbeth arbennig iawn. Maen nhw'n goginio'r adegau arbennig. Yndi. Yn union fel o'n i'n cerdded o gwmpas y cigydd, daeth na ddynes i mewn a naeth hi brynu ysgwydd oen a naeth hi dalu 45 pint. Ti'n leg neu shoulder fach yn brynu 6? O lan. Shoulder? Ti'n well neu shoulder fe? Ie, mae'n dibwnio di rowlio honna sy'n gorau chdi. Mi'n licio fan at Ti'n asgros, gwrdd. Fedri donadwy? Newydd gael y stori, mae o'n rhywbeth. Nes i ofyn, please gai ffilmio chi, ond nath i ddweud na. Lyfli, be di chi'n nhw chi? Ifor Hughes. Ifor Hughes, diolch fawr iawn i chi. Ddim problem. Tan tro nesa, ta! Dwi ddim yn siŵr os wnaethoch chi ddeall popeth, roedd o'n siarad yn gyflym, ond mae cig oen yng Nghymru yn ddrud iawn.